13 juillet. La joie est ici-bas toujours jeune et nouvelle, mais le chagrin n'est vrai qu'autant qu'il a vieilli. À peine si le prince, hier enseveli, commence à s'endormir dans la nuit éternelle. L'ange qui l'emporta n'a pas fermé son aile. Peut-être est-ce bien vite osé parler de lui. Ce fut un triste jour, quand, sur une civière, cette mort sans raison vint nous épouvanter. Ce fut un triste aspect, quand la nef séculaire se para de son deuil comme pour le fêter. Ce fut un triste bruit, quand, au glas funéraire, les faiseurs de romans se mirent à chanter. Nous nous tûmes alors, nous, ses amis d'enfance. Tandis qu'ils cheminaient vers le sombre caveau, nous suivions le cercueil en pensant au berceau. Nos pleurs, que nous cachions, n'avaient pas d'éloquence, et son ombre peut-être entendit le silence qui se fit dans nos cœurs autour de son tombeau. Maintenant qu'elle vient, plus vieille d'une année, réveiller nos regrets et nous frapper au cœur, il faut la saluer, la sinistre journée où ce jeune homme est mort dans sa force et sa fleur, préservé du néant par l'excès du malheur, par sa jeunesse même et par sa destinée. Quand cet esprit charmant, quand ce naïf génie, qui courait à sa mère au doux nom de Marie, sur son œuvre chérie penche son front rêveur, et, pour nous peindre Jeanne interrogeant son cœur, à la fille des champs qui sauva la patrie, prête sa piété, sa grâce et sa pudeur. À qui donc, juste Dieu, peut-on dire à demain? L'espérance et la mort se sont donné la main et traversent ainsi la terre désolée. L'une marche à pas lents, toujours calme et voilée. Sur ses genoux tremblants, l'autre tombe en chemin et se traîne en pleurant, meurtri et mutilé.
Tes pas sont lents, mais ils sont bien comptés. Qui donc t'a jamais cru aveugle, inexorable? Qui donc a jamais dit que ton spectre, implacable, errait, ivre de sang, frappant de tous côtés, balayant au hasard, comme des grains de sable, les temples, les déserts, les champs et les cités? Non, non, tu sais choisir. Par instant, sur la terre, tu peux sembler commettre, il est vrai, quelque erreur. Ta main n'est pas toujours bien sûre, et ta colère ménage obscurément ceux qui savent te plaire. Épargne l'insensé, respecte l'imposteur, laisse blanchir le vice et languir le malheur. Mais, quand la noble enfant d'une race royale, fuyant des lourds palais à l'antique oisiveté, s'en va dans l'atelier chercher la vérité, et là, créant en rêve une forme idéale, on trouve un marbre pur de sa main virginale, pour en faire sortir la vie et la beauté. Alors ces nobles mains, qui, du travail lassé, ne prenaient de repos que le temps de prier, ces mains riches d'aumônes et pleines de pensées, ces mains où tant de pleurs sont venus s'essuyer, frissonnent tout à coup et retombent glacées. Le cercueil est à Pise, on va nous l'envoyer. Et lui, mort l'an passé, qu'avait-il fait, son frère? À quoi bon le tuer? Pourquoi, sur ce brancard, ce jeune homme expirant suivi par un vieillard? Quel cœur fut assez froid sur notre froide terre, ou pour ne pas frémir, ou pour ne pas se taire devant ce meurtre affreux commis par le hasard? Qu'avait-il fait que naître et suivre sa fortune? Sur les bancs avec nous venir étudier, avec nous réfléchir, avec nous travailler, prendre au soleil son rang sur la place commune, de grandeur, hors du cœur, n'en connaissant aucune, et, puisqu'il était prince, apprendre son métier.
Qu'avait-il fait qu'aimer, chercher, voir par lui-même ce que Dieu fit de bon dans sa bonté suprême, ce qui pâlit déjà dans ce monde ennuyé? Patrie, honneur, vieux mots dont on rit et qu'on aime, il vous savait donner aux pauvres aide et pitié, aux plus sincère estime, aux plus brave amitié. Qu'avait-il fait enfin que ce qu'il pouvait faire quand le canon grondait, marchait sous la bannière, quand la France dormait, s'exercer dans les camps? Il s'en fut souvenu peut-être avec le temps, car parfois sa pensée était sur la frontière, pendant qu'il écoutait les tambours battre au champ. Il aimait nos plaisirs, nos mots l'ont attristé. Dans ce livre éternel où le temps est compté, sa main avec la nôtre avait tourné la page. Il vivait avec nous, il était de notre âge. Sa pensée était jeune, avec l'ancien courage. Si l'on peut être roi de France, il l'eût été. Qu'elle lui reprocherait même la calomnie. Jamais qu'au plus cruel fût-il moins mérité. À défaut de regret, qui ne l'a respecté. Faites parler la foule, et la haine, et l'envie. Ni tache sur son front, ni faute dans sa vie. Nul n'a laissé plus pur le nom qu'il a porté. Qu'importe tel parti qui triomphe ou succombe, que l'ennemi du père ose haïr le fils, qui pourrait insulter une pareille tombe. On dit que, dans un bal du temps de Charles X, sur les marches du trône il s'arrêta jadis, qu'il y dorme en repos du moins, puisqu'il y tombe. Hélas, mourir ainsi, pauvre prince, à 30 ans, sans un mot de sa femme, un regard de sa mère, sans avoir rien pressé dans ses bras palpitants, pas même une agonie, une douleur dernière. Dieu seul lut dans son cœur l'ineffable prière que les anges muets apprennent aux mourants.
que ce Dieu qui m'entend me garde d'un blasphème. Mais je ne comprends rien à ce lâche destin qui va sur un pavé briser un diadème, parce qu'un postillon n'a pas sa bride en main. Oh, vous qui passerez sur ce fatal chemin, regardez à vos pas, songez à qui vous aime. Je le pense, et le Dieu qui voudra m'en croire. Non pas un courtisan qui flatte la douleur, mais je crois qu'une place est vide dans l'histoire. Tout un siècle était là, tout un siècle de gloire. Dans ce hardi jeune homme appuyé sur sa sœur, dans cette aimable tête, et dans ce brave cœur. Certes, c'eût été beau le jour où son épée, dans le sang étranger lavé et retrempé, eût au pays natal ramené la fierté. Pendant que de son art l'enfant préoccupé, sur le seuil entr'ouvert laissant la charité, eût fait, avec la mise, rentrer la liberté. À moi, Namur, à moi, Dourmal, à moi, Joinville. Certes, c'eût été beau, ce cri, dans notre ville, par le peuple entendu, par les murs répétés, pendant qu'à l'oratoire, attentive et tranquille, pâle et les yeux brillants d'une douce clarté, la sœur eût invoqué l'éternelle bonté. Certes, c'eût été beau, la jeunesse et la vie, ce qui fut tant aimé, si longtemps attendu, se réveillant ici dans la mère patrie. J'en parle par hasard pour l'avoir entrevu. Quelqu'un peut en pleurer pour l'avoir mieux connu. C'est sa veuve, c'était sa femme et son amie. Pauvre prince, quel rêve à ces derniers instants. 1 heure, qu'est-ce donc qu'une heure par le temps? 1 heure a détourné tout un siècle. Oh misère, il partait, il allait au camp, presque à la guerre. 1 heure lui restait. Il était fils et père. Il voulut embrasser sa mère et ses enfants. Il n'est pas tombé seul en allant en nuit.
sur 9 que nous étions, marchant en compagnie. Combien sont morts? Albert, son jeune et brave ami, et Mortemar, et toi, pauvre Laborderie. Qui te hâtait d'aimer pour jouir de la vie? Le meilleur de nous tous est le premier parti. C'était là que la mort attendait sa victime. Il en fut épargné dans les déserts brûlants, où l'arabe fuyant qui recula pas lent, autour de nos soldats que la fièvre décime, rond, de sabre au poing, sous les buissons sanglants. Mais il voulut revoir Neuilly. Ce fut son crime. Neuilly, charmant séjour, triste et doux souvenir, illusion d'enfant à jamais envolée. Lorsqu'au seuil du palais, dans les vertes allées, la reine, en souriant, nous regardait courir. Qui nous eût dit qu'un jour il faudrait revenir pour y trouver la mort et des têtes voilées. Quel projet nous faisions à cet âge ingénu, où toute chose parle, où le cœur est tenu, quand, avec tant de force, eut-on tant d'espérance, innocente bravoure, audace de l'enfance, nous croyions l'heure prête et le moment venu. Nous étions fiers et fous, mais nous avions la France. Songe étrange. Il est mort, et tout s'est endormi. Comment une espérance est si juste et si belle peut-elle devenir inutile et cruelle? Il est mort l'an dernier, et son deuil est fini. La sanglante masure est changée en chapelle. Qui nous dira le reste? Et quel âge à l'oubli? Si le regret vivait, vos noms seraient célèbres. Amis, que cette sombre et triste déité, qui prête à notre temps sa tremblante clarté, vous éclaire en passant de ses torches funèbres. Et nous, enfants perdus d'un siècle de ténèbres, tenons-nous bien la main dans cette obscurité.
France, hier encore la maîtresse du monde, a reçu, quoi qu'on dise, une atteinte profonde, et, comme Juliette, au fond des noirs arceaux, à demi réveillée, à demi moribonde, trébuchant dans les plis de sa pourpre en lambeaux, elle marche au hasard, errante,